Sir, tamo sanai taklai ni chongmari no twiwi? Na, emnite overall sara rajyo ni khetre to kaham no. Kintu Mandai Bidhan Sabha kendro o 12-13 ta polling booth o chini polling agent rokno Tipra Mothani borok tisai rikha. Ete kisu problem wngkha. Ar tei kisa polling booth o ekjon ni pore voter ni pore chini akromon khaiwi bono maraktok bai ahato khaikha. Bo wngkha Moron De, Durganagar school ni khoroksa voter. Kintu gota rajyo ni khetre jemon kaham, tabuk sak porjonto Mandai Bidhan Sabha kendro bo bichhinno ek duita ghotona sara motamuti bhabe kaham. Tabuk ja siddhanto nabo, abo bebakno chwng matha pete mananai. Dol mot nirbisheshe borok sorbo shoktiman, borok thik khaitun, borokni candidate samno prarthi vote rwi jiti rinai, borokni vote. Kok kaisa khnakha tongkha. Nosto wngkha. Abo ghotona, bes koyekta jaga no amtwi khobor mankha. Jaga bo Election Commission borok nai tongo. Hakhe abo to ek duita amtwi to wngwi no mano. Jaga bo Election Commission nai tongo. Chwng nugwi mankha Mandai hai constituency ni bagwi bele bomo hai podokhep naharnai man? Charta ni bising to ma hamnai Nirbachon Commission hai nung se. Vote abo EVM nosto wngkha to kisa khainani kwrwi. Abo bigyan projukti unnoto wngphano abo wngkha. Jai hok, santipurno bai vote wngthung, abo nani koimung tongnai bebak no.